Añáttu video dekí baade beci ocánti laiggé, yíanolla bóli aijja hodún hotá hoóidde. Añárar lidar dórar fisóne karon ekzonor, íba óilde Borma sorkar. Borma sorkare Bangladecór sorkarore hoiyé dé, añí manúic gosí loiyum 1,80,000, zodi Muramara asé dé fathi ín tuáñra dóri felo dé ói gile. Bangladecór sorkarore nirdec diyé dé, Borma sorkare añárar lidarore dóribálla 1,80,000 manúic gosí loibálla. Bangladecór mazé házar házar, lak lak, 10 lakor uore Rohingya refugee asé. 1 lak refugee ore loi zaibo buli hoi baade añárar lidarore dóri felaiyé. Bangladecór sorkare híyanor mazé fúañti sát diyé, Bangladecór sorkare dóri ore daháiye. Tóile añára ziín así 8 lakor uore, iínore Bangladecór nagorikto dibo dé né? Zodi nagorikto nodile tuáñra añárar lidarore arrest gorí ore raikkó dé, tuáñrar añárar lidaror hosúri ki faiyó? Bangladecór mazé hon ainor mazé asé dé, honó hosúri sára, warrant sára, honó mamla sára, uggúa manúicore arrest gorí baade endilla danda beri lagai fare dé. Zodi tuáñra sóiyi sóiyi añáráre modot goittó só, añárattú fight goríbar zorurot nái. Añárar lidare fight gorédde, añárar dec añáráre firai dibolla. Zodi tuáñra zodi razaye razaye zodi hotá hoi baade zodi añáráre zodi añárar moulik odhikar, zedún human basic right asé, zedún human right asé, iín zodi añára firai faidde óite gile añárar decór mazé añáráre de felo, añára zaiyum goi. Bangladecór mazé añárar 10-11 lak refugee asé, añára bekkín zaiyum goi. Zodi añára ziínolla bóli dec firai fai, eriyóre aza gorí ziín firai faille, añárar maa boin nirjatito noóile, añárar fuainde fonná fori faille, añárar fuainde dhaktor, mastor, militeri, bekkín boni faille, fulic boni faille, añára decór, añára Bormar decór mazé oinno oinno koum ókkol zendilla gorí óre táki fare, endilla gorí táki faille, passport faile, citizen faile, añárattú zetúne mone hoó etúne decóttu neeli faille, zetúne mone hoó etúne decóttu goli faille, añára zodi oinno decór mazé zai baade añí Bormar en hoi baade passport loi foriso di faille, añára ehón zaiyum goi. Tuáñrattú honó hók nái dé añárar lidarore endilla nirjaton goríbolla. Uggúa susto manúic, eduggún susto manúic loi giyó dé tuáñra. Tuáñra nirjaton gorí óre aijja ek macór bebodánor mazé osusto gorí felaiyó, danda beri lagai diyó. Bangladecór sorkare zodi modot gorí fare dé óite gile añáráre añárar dec loi do, añárattú fight gorá noforer. Zodi tuáñra razaye razaye hotá hoiyóre zodi zatisonggor loi hotá hoiyóre zodi añáráre dec loi di faro dé óite gile añárattú aijja honó maincóttu fight gorá noforito. Añára 1992 mazé lata refugee óiyi dé, añí noó, íbar bout bosór age lata. Aij foijjonto añára Bangladecór mazé aijja 20-35 bosór. Bangladecór honó sorkare Bormar sorkar loi óre boitók boi óre hotábattára hoi óre añárar dec añáráre firai nodé. Añára sofor goijjí guñça 20-35 bosór. Sofor gorí óre añára ainor híkka sai táikki, añára beaini ham nogorí ainor híkka sai táikki, zatisonggor híkka sai táikki, añára duniyar híkka sai táikki, honíkka añárar bisar gorí nodé dé tolla aijja añárar koumottú fight goríbolla mura feram mazé ostoro átot luwa foijjé dé. Zodi añára añárar odhikar firai loibolla zodi ostoro átot loi dé nan, zodi tuáñra hosúri óiyoré zodi ziyólot golaiyóre uddá óite gile 1971 salor mazé tuáñra ito muktijuddolla bekkúne ostoro átot loila. Tuáñra ito óile hosúr bon, tuáñrattú ziyólot mazé gola foribó. Añí Bangladecór bekkúnore sroddá rakíyore hoiddé, somman rakíyore hoiddé, añárar lidarore zeto taratari fare eto taratari ziyólottú hálas gorí do. Añárar zeduggún Rohingya báiyain ókkol ehón toklifor mazé asé, íinoré tuáñra razar loi, razar loi baade hotá hoi baade añárar decór mazé añáráre firai do, añárar moulik odhikar bekkín di baade. Añára yó manúic, añárattú yó basibar hók asé duniyar mazé. Assalamu alaikum.